Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫамрӑксене тӑван тӑрӑхра тытса хӑварма пулӑшакан проект. Хӑмла ҫитӗнтерессине аталантаракан ҫӗнӗлӗх. Ҫӗнӗ вӑхӑт валли вӑйлӑ пуҫарусем стратеги сессинче 23 проект пӑхса тухрӗҫ. Санкцисем чӑрмантармаҫҫӗ, саккассем ӳссе кӑна пыраҫҫӗ. Хулара та, ялта та культура тӗнчи ҫӑл куҫ пек тапмалла. Наци проекчӗпе культура ҫурчӗсене уҫма кӑҫал 127 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ вӑхӑт валли вӑйлӑ пуҫарусем. Ҫак ятпа Шупашкарта стратеги сессийӗ иртрӗ. Вӑл ҫӗршыв Президенчӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленнӗ. Унта пухӑннисем паха та кӑсӑклӑ 23 проект пӑхса тухрӗҫ. Сессие Чӑваш Енри бизнес, ҫамрӑксен пӗрлӗхӗсен, предприятисемпе организацисен пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Экономикӑн тӗрлӗ пайӗпе ҫыхӑннӑ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Калӑпӑр, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тырӑ типӗтмелли, энергие перекетлекен агрегат хута яма палӑртаҫҫӗ. Типӗтсен логистика сахалрах пулать, нумайрах упранать, икӗ-виҫӗ ҫул упрама пулать, ҫавӑнпа пӗрлех таҫта та илсе кайма пулать. Кунта Олег Алексеевич Николаев, республика пуҫлӑхӗ, кунта хамӑр республикӑра оборудование тума та пулать. Ӑна патшалӑхпа пӗрле ГЧП тес, патшалӑхпа бизнес пӗрле ӗҫлесе ҫавӑн пек проектсене хута яма пулать. Тӗрлӗ енӗпе ҫавӑн пек проектсем тусан нумайрах ӗҫ вырӑнӗ те тупма пулать. Ҫамрӑксене тӑван тӑрӑхра тытса хӑварма пулӑшакан проект, хӑмла ҫитӗнтерессине аталантаракан ҫӗнӗлӗх, строительство, туризм тата медицина. Экспертсем вӗсене хак парса малашлӑхра ӗҫре усӑ курӗҫ. Сессин тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. 2020 ҫулта Чӑваш Енрен 49 проект панӑ. Кӑҫал вара 120 проект яхӑн. Пирӗн тӗп тӗллев паян паянхи кун коллективлӑ ӗҫ результатсене проектсене хатӗрлесси, хатӗрлесе ҫитересси вӗсен шанӑҫне Раҫҫейри чи лайӑх вунӑ проект шутне лекесси тип тӗллев. Пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртессипе Чӑваш Республикин Правительстви пулӑшу кӳме те хатӗр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев проектсемпе ҫине тӑрсах ӗҫлеме пуҫламаллине, вӗсем хальхи вӑхӑтра уйрӑмах паха пулнине каларӗ. Кирлӗ пуҫарусемпе Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче паллаштарӗҫ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 15-18-мӗшӗнче Питӗр хулинче иртет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Николай Скворцов. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗршыври Шри-Ланка полномочиллӗ элчипе Джанита Лиянагипе тӗл пулчӗ. Икӗ ен те пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлессине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Шри-Ланкапа суту-илӳ енӗпе ӗҫлеме палӑртать. Унти медицина пӗлӗвӗпе Чӑваш Енре усӑ курассине те калаҫрӗҫ ӗҫлӗ тӗлпулӑва пухӑннисем. Джанита Лианаги каланӑ тӑрӑх, Шри-Ланкари куҫ донорствин институчӗ чылай ҫӗршывпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине каларӗ. Ку ыйтӑва та тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейре сывлӑх центрӗсем уҫасси те ӗҫ йӗркинче. Ҫынсем кунашкал центрсене кӗтеҫҫӗ, тухтӑрсем те Шри-Ланкаранах пулӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев икӗ ене те усӑллӑ пуҫарусене пулӑшу кӳме хатӗррине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен те ку енӗпе тӑрӑшса ӗҫлет. Халӗ регионсен хушшинчи реабилитаци центрӗн проектне хута ярассине тимлеҫҫӗ. Ҫӗршыври Шри-Ланка полномочиллӗ элчи икӗ ен килӗштерсе ӗҫлени пысӑк тухӑҫ парӗ терӗ. Чӑваш Енпе экономикӑра, вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче пӗр-пӗрне усӑллӑ ҫыхӑнусем пуррине палӑртрӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурт ҫӗклемелле е уйрӑм пӳрт хута ямалла. Проектра тӳрех сывлӑша уҫӑлтаракан хатӗрсем пӑхса хӑвармалла. Ку ҫуртӑн кун-ҫулне чылай ӳстерет. Вӗсене пуҫтарассипе Чӑваш Енре Гервен Трус пӗрлешӳ ӗҫлет. Предприятие пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Григорий Архипов предприятинче виҫҫӗмӗш ҫул тӑрӑшать. Хӑнӑхса ҫитнипе алӑсем хӑйсем ӗҫленӗнех туйӑнаҫҫӗ. Хупкӑч, ҫеҫкесем, кустӑрма, никӗс, икӗ болт тата шток. Хатӗр шӑпах ҫаксенчен тӑрать. Ӗҫ кунӗ 12 сехет пырать. Ку вӑхӑтра миҫе хатӗр пуҫтарнине шутлама та май ҫук. Ку дефлектора эпӗ 5 минутра пуҫтаратӑп. Пуҫтарма питӗ ҫӑмӑл, пӗр йывӑрлӑх та ҫук. Пулсан та вӗсене парӑнтарса пырать предприяти. 2019-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ пӗрлешӳ ура ҫинче халӗ ҫирӗп тӑрать. Саккассем ӳссе кӑна пыраҫҫӗ, аталанма нимӗнле чару та чӑрмантармасть. Уйӑхне 5 пин хатӗр кӑлараҫҫӗ пулсан малашне 15-20 пин пуҫтарма тӗллев лартнӑ. Ӑна пурнӑҫлама пӗр чӑрмав та ҫук. Малтан саппас пайӗсене Европӑри ҫӗршывран кӳрсе килнӗ. Халӗ Раҫҫейре тунисемпе усӑ кураҫҫӗ е Китай ҫӗршывӗнчен илсе килеҫҫӗ. Они, может быть, даже и нам в лучшую сторону сыграли. Чарусем пире пулӑшӗҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Европӑри пӗрлешӳсем хаксене хӑпартрӗҫ. Таварсене ҫитерме те вӗсене йывӑрланчӗ. Эпир ҫывӑхрах пулнипе ҫынсем пирӗн хатӗрсене туянаҫҫӗ. Хамӑр хӑвата эпир туяппӑр, ӗҫлемелле, паха тавар кӑлармалла. Таварӗ чӑнах та паха. Хӑпарса тӑрсан та, пӑрахсан та сывлӑша хӑвалакан хатӗр аванах ӗҫлет. Ҫакна кура ӑна туянакансем те чылай. Раҫҫейре кӑна мар, ют ҫӗршывсемпе те ӗҫлӗ хутшӑнусем аталанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Хуларан инҫерех вырнаҫнӑ ялсенче те, район варринче ларакан саласенче те культура тӗнчи ҫӑлкуҫ пек тапса тӑмалла. Вулавӑш культура керменӗ, клуб тата ытти учреждени ӗҫлемелле. Ӑҫта хупӑннӑ, унта ҫӗннисене уҫмалла. Ҫапла тӗллевсем культура министерстви умӗнче. Канаш тата Ҫӗрпӳ районӗсенче эпир те пулса куртӑмӑр. Канаш районӗнчи Юмансар ялӗнчи клуб ӗлӗк-авалах пулнӑ. Ҫапах та 42 ҫул ӗнтӗ ҫӑра ҫакӑнса тӑнӑ. Кунта пурӑнакансем вӑл хупӑннипе питӗ кӑмӑлсӑр, кӳршӗ яла ҫӳресе тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ, хӑрта юрлаҫҫӗ. Эпир пурӑнатпӑр клубсӑр, шкулсӑр пурӑнатпӑр. Ялта пирӗн ак ҫак виҫӗ магазин. Ҫак сӗм кӑна ӗнтӗ эпир питӗ ҫак клуба ялта пултӑр тесе тахҫантанпах питӗ мӗн ыйтатпӑр депутатсенчен. Чӑнах та халь ӗҫле пуҫларӗҫ ҫыннисем. Клуб пирӗн ялти ҫынсем клуба ҫӳреме питӗ юратаҫҫӗ, питӗ кирлӗ. Ачасене те, мӑнуксем, пирӗн мӑнуксем валли те юлтӑрччӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ культура ҫурчӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Икӗ хутлӑ керменте хальхи йышши техника пулӗ. Пӗрремӗш хутра вестибюль, салтӑнмалли пӳлӗм, куракансене ҫӗр ҫынна йышӑнма пултаракан зал, иккӗмӗш хутра кружоксем ирттермелли пӳлӗмсем пулӗҫ. Юмансар ялӗнче тӑхӑнтӑваттӑмӗш ҫулта клуба пӑснӑ. Ун хыҫҫӑн кунта ним те пулман. Юмансар халӑхӗ нумай ыйтнӑ. Хӑйсен ялӗнче клуб туса паччӑр тесе. Кӑҫалтанпа проектсем туса, конкурссем выиграть туса тума пуҫларӗҫ пирӗн ялта. Ял тӑрӑхӗнче ултҫӗр тӑхӑрӑн виҫӗ ҫын пурӑнать. Вӗсен хушшинче икҫӗр ытла ҫамрӑксем. 2022 ҫулта нацпроект культурӑна пурнӑҫа кӗртме 127 миллиона яхӑн хыватпӑр эпир районсене, хуласене. Вӗсенчен 100 миллион ытла республика шайне эпир федераци бюджетӗнчен илетпӗр. Пысӑк объектсене илсессӗн Ҫӗрпӳ хулинче эпир Центр культурного развития тетпӗр, ӑна хӑпартма пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне Канаш районӗнче Юмансарта ҫӗнӗ клуб уҫӑлать. Шӑхасанти Ҫеҫпӗл пултарулӑх центрне ку таврара питӗ юратаҫҫӗ. Ҫынсем тухма пӗлмеҫҫӗ тесен те тӗрӗсрех пулать. Унччен маларах кунта район вулавӑшӗ хуҫаланнӑ пулсан, халӗ ачасене, ҫамрӑксене, аслӑ ӳсӗмрисене йышӑнакан кану, культура центрӗ. Кӗнеке лабиринчӗ, арт-галерея, конференц-зал йӑлтах пур. Библиотекӑра эпир уйрӑмах шӑматкун, пирӗн канмалли кун та ҫакӑнта ашшӗ-амӑшӗсем те, ачасем те пӗрле пухӑнатпӑр. Вара эпӗ чӑваш тӗрри кружокне ертсе пыратӑп. Халӗ тӗрӗ кунне йӗркеленӗ. Ҫавӑн пирки пушшех те пурте чӑваш тӗррине тӗрлеме шухӑшлаҫҫӗ. Ҫак креатив центра уҫнӑшӑн эпир питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен ҫак питӗ пӗлтерӗшлӗ япала ҫак. Халӑх искусствине, чӑваш халӑхӗнне уйрӑмах ӗнтӗ вырӑссенне те кунта вырӑссем те килеҫҫӗ пирӗн Шӑхасан ялӗнче кунта тӗрлӗ нацисем те нумай. Ҫӗрпӳре те культура тӗнчи ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать. Кӗҫех кунта та ҫӗнӗ варкӑш ҫитмелле. Ҫӗрпӳре ҫӗнӗ культура объекчӗ уҫӑлни чӑнахах та пире питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен Ҫӗрпӳ районӗ, Ҫӗрпӳ хули пысӑкланса пырать. Шел пулин те пирӗн паянхи культура ҫурчӗ кивелсе пырать, мӗншӗн тесен 74-мӗш ҫултах ҫак ҫурта туса лартнӑ пулин, паянхи куна халӑх нумайланнипе вырнаҫайми пула пуҫларӑмӑр. Ҫавӑнпа та ачасем те нумайланаҫҫӗ. Ҫакӑн пек заниматься тума ташӑ енӗпе те, юрлас енӗпе те кирлӗ кабинетсем ҫителӗксӗр пула пуҫларӗҫ. Тепӗр енчен илсен пирӗн культура ҫуртӗнче ҫавӑн пекех библиотека та вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем те пирӗн пӳлӗмсене йышӑннипе ачасем валли вырӑнсем ҫукки. пире нумай чухне кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек культура ҫурчӗ пулни пире питӗ савӑнтарать. Эпир чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр ӑна. Эпир, паллах та, ӗҫлетпӗр библиотекӑсемпе те. Кӑҫал Шупашкарта Марфа Трубинана халалланӑ библиотека ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫламалла. Ачасен ӳнер шкулӗсене те эпир ҫулран ҫула пулӑшса пыратпӑр. Пӗлтӗр республика шайӗнче федераци бюджечӗ пулӑшнипе, республикӑран пулӑшнипе те сакӑр ӳнер шкулне ремонт ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Кӑҫал та ҫав ремонт ӗҫӗсене эпир малалла тӑсатпӑр. Унсӑр пуҫне 21 миллион ытла ӳнер шкулӗсене музыка инструменчӗсене тивӗҫтерме пире Раҫҫей шайӗнчен пулӑшса пыраҫҫӗ. Кӑҫал эпир ытларах шутланӑ ҫӗр ӗҫӗсене пӗтерме, фундамент ӗҫӗсене пӗтерме. Хатӗрлетпӗр уже котельный валли вырӑн хатӗрлетпӗр, ун валли тоже фундамент паянхи куна веҫех хатӗр. Котельныйне хӑйне заказать тунӑ. Строительство ӗҫӗсем ирттересси пирки уйӑх каялла контрактне ҫирӗплетнӗ. Тепӗр ҫул проекта туллин пурнӑҫлама палӑртнӑ. Куракансем пысӑк экранпа тӗрлӗ кинофильм курма, уйрӑм корпуссенче ташӑ тата курав залӗсенче пухӑнма пултарӗҫ. Шанӑҫ вӑхӑтне аса илсе ҫак ятпа Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗ Николай Федоров ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ. Унӑн хаклавӗ Чӑваш наци музейӗнче иртрӗ. 1985-мӗш, 1991-мӗш ҫулсенче Совет Союзӗн тилхепине Михаил Горбачев тытса пынӑ. Ҫак тапхӑр историне перестройка ятпа кӗнӗ. Шӑпах иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӑн вӗҫӗсенчи тата 90-мӗш ҫулӑн пуҫламӑшӗсенчи пулӑмӗсем кӗнеке ҫырма хистенине пӗлтерет Николай Федоров. Ун чухне вӑл РСФСР юстици министрӗ пулнӑ. Аса илӳ кӗнекинче ытларах Раҫҫей Федерацийӗн пӗрремӗш президентне Борис Ельцина тата 90-мӗш ҫулсенчи политиксене вырӑн уйӑрнӑ. Пур инкекре те халӗ Борис Николаевича хурлаҫҫӗ. Ку вӑл тӗрӗс мар. Эпӗ унпа пӗрле ӗҫленӗ. Эпир тавлашнӑ, ҫапах та пӗр-пӗрне хисепленӗ, яланах туссем пулнӑ, палӑртать Николай Васильевич. Историне ҫынсем ҫыраҫҫӗ. Кӗнекере чылай ҫын пирки вуласа пӗлме пулать. Ӗҫлеме, хисеплеме пӗлес пулать ҫӗршыва, хамӑн ҫуратнӑ ҫӗршыва, мӗншӗн тесен чӑваш ҫӗршывӗ, чӑваш ҫӗрӗ, чӑваш шывӗ, чӑваш вӑрманӗ ку вӑл пӗтӗмпех пирӗн пурнӑҫ. Ҫавӑнпа та ҫакна та хаклама пӗлмелле пирӗн. Капмар та ҫирӗп Совет Союзӗ пӗр каҫрах саланчӗ. Николай Федоров ҫак пулӑмӑн сӑлтавӗсене тишкерет. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсем ҫӗршывшӑн питӗ йывӑр пулнӑ. Ҫак вӑхӑта сӑнланӑ та Николай Васильевич хӑйӗн аса илӗвӗнче. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикине газ пӑрӑхӗсем туртса пачӗ. Пӗтӗм халӑх кам хӑй тӑрӑшма пултарнӑ таран ҫавӑн чухлӗ хӑйӗн килӗ-ҫурчӗсене газпа тивӗҫтерме тивӗҫлӗ пулчӗҫ, кӗртсе газсем кӗртрӗҫ. Кӗнеке культура аталанӑвне тӳпе хывать, йӑла-йӗркене упрать, иртнине, хальхине тата пуласлӑха ҫыхӑнтарать. Кӗнеке чылай ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатать. Шанӑҫ вӑхӑтне аса илсе кӗнеке тиражӗн пысӑк пайне Николай Федоров Чӑваш Ен вулавӑшӗсене парнелерӗ. 90-мӗш ҫулсемпе ҫитӗнекен ӑру ҫак кӗнекене вуласа паллашма пултарать. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.